Hello Mising régam, siloké video sopé ngo appíngém kumríksudung. Siro ngolu épobo míyé. Épokdém ngolu pomkabong, pomgela kusidém lékkabong, odém dekai toma, odokké supak nan ngoni idung. Épobém kabídan nolu kindagai bong appíngé, dagom si ngoluk épobonam sém ajjoko nolum léngkan nikdung. Video sém skip mapé kalulang. Ami kémpé aipé lamang émdagom si níka íngaptobong. 3 kg ko bídagai ngoluk épobonam sé. Kato tagam dobong. Supak ngolu lumyebong. Supak sé lumpé émna modubdung. Ngolu asi kokki lumda, nolu okkom ilíkdan. Akke ambín alang kokki sin épobém lumda. Sidé ajak létak sém ngo yonnaye. Ba yopé yonyi supoye, yonyi suge lumye. Odokké sé amroso léye. Amrong araso. Gorom dun émpil bejeko lagima. Gaiyé émna pínyiko bétté bétté lumpodak. Édém nan bí lumdung, édém lumgelapak, appíngé lumnadak. Kangkíto, píta píta pé bínim lumgot podak. Aikabong, supak odokké ngosin lummínye. Édém aji adom lumdungku bakato, ngosin lumdung. Nan bí atorong lumam na mai lomna, émpil lumdung sudung. Kangkíto. Bak lumaptobong, lumapgela odokké píné poktíng lenam tokki supak yonge gula ngolu sotílíkdung. Kangkítoka. Émpé noluka kapé kapé épobong gídan, appíngé ngom comment box so lubilang. Supak yongel mélígam poye appí sém. Mélígam tobong, yonaptobong, odokké yonruk dém sin ngolu asém pílíkge kula bím sin lumyekung. Karon bím okol yoppagé nai, bígé asol lébong. Édém pila bím sin yontémyeku, dekko judo yonmang bím. Kangkíto, pígamo ro yonta, koyok dém aja pígamo yadopé. Odokké mélígam tobong, sém supak ngolu takkam na léye. Gorom dun sokki amrongém kompi líktak bejek ilíngmang. Supak sém ngolu 3 din kopé léye. 3 din pisot odokké ngolu lalenyéku. Sém supak kangkanopé takkapgela ngolu johal léye. 3 din pisot tok odokké video dém sin léngkan biyé nolu kaldulang. Kato kangkano kangkung píldung, siro lalendung kubong, 3 din ko ikabong. Kato. Tílínam dungkubong, soliaro. Époblo tapumém pinné dudak, noluk épob kuro dudak ne kamane lubilang de. Tílínam dungkubong sé kato. Tílínam gekula édé amrorém supak ngolu yarpak yeku karon ngolum amrorém lagimabong. Yarpak gela ngolu doni roro lígyeku. Kato, yargam dungkubong, odokké doni lo lígye. Doni lo lígmílo dé ngon kírídé sin gépagam yeku. Sé kangkíto kangkano kangkung doni lola. Odokké silok video sém sogolok lébong. Bye bye.